Дуьне дегӀан дац. Дуьне кӀезиг хӀума ю, хӀокху чохь дукха ца веха, вайна ваьшна гуш хӀума ду иза дийнахь, буса нах дӀабухкуш Ӏаш долу. Кегийнаш а ле, баккхийнаш а ле, цомгуш а воцуш, онда волуш, зоьрда хилла, хаза, могуш волуш, тӀехьаьжжина лелаш волу стаг дӀавижинчохь велла бохуш, дийнахь, буса хезаш ду вайна. Цундела, делахь, дуьне чохь суна-м паргӀато ца хили аьлла меттиг бац, хӀунда аьлча дуьне кӀезиг хӀума ю. Хьо мел паргӀато яцахь, хьан балхам баннарг санна, хьан ийман делахь, цхьа а ахь АллахӀ Дела воцчунна балхамаш бан оьшуш хӀума а дац. Дала Шена лаахь, дуьне чохь лур ду хьуна, Дала Шена лаахь, эхартахь лур ду хьуна. Амма дуьнен чохь деллачул а эхартахь делларг гӀоле ду, и дуьсун дерг ду, дуьне дуьсун доцург ду, хӀара чан хилла дӀадовр долуш ду. Вайна вайл хьалха дӀабаханарш бицбина, уьш вайна дагарбовларе терра, вай хьоьстуш, вай хьесталуш, вай кхиош берш, вай тӀаьхьенаш, вай дицдина, уьш кху дуьнено иштта вай санна ловзор а бу, уьш дӀакхелхар бу, хаддаза къематде кхаччалц иштта вовшех хеташ дӀа а гӀур ду. Цундела мах боцуш хӀума ду-кх хӀара, эцу агӀор дуьстича. Амма эхартана хьайн даиманна дуьсина долу цӀа, хьайн даиманна юьсина йолу хӀусамаш ахь кечъяр. Эцу агӀор дуьстича, дика гӀирс бу хӀара дуьне, нагахь санна ахь иштта пайда оьцур белахь.